надвратного храма в честь Николая Угодника Чудотворца, великого покровителя. У нас старший сын назван в честь Николая Угодника. Вот здесь особая чувствуется благодать, потому что здесь уже не одно столетие молитва творится. Поэтому здесь мы чувствуем именно такую тишину. Мы очень благодарны матушке игуменье за то, что она пригласила нас на освящение храма, потому что именно на освящение снисходит особая благодать. И, соответственно, хотелось бы эту частицу увезти с собой, чтобы она сохранилась у нас в нашем сердце, в нашей душе. Вот, это большая милость Божия, что у нас есть возможность вот быть на таком большом празднике. В первую очередь, конечно, это получить духовное подкрепление, получить святые молитвы, которые сестры с матушкой игуменьей непрестанно здесь творят, молятся о нас. Поэтому это ощущается, и хочется вернуться снова и снова. Знаете, хотелось бы, чтобы люди, которые сюда приезжали, были особо внимательны, скажем так, остановили свой бег, вот этот постоянный, и немножко задумались о том, насколько быстротечна жизнь, как вот в этой реке, в Донской. И мы все уйдём в вечность, и придётся давать ответ пред Богом. Поэтому важно остановиться и подумать, что мы здесь делаем, как мы живём, насколько мы исполняем заповеди Божии. Вернуться к своим истокам надо. Вот это хотелось бы сказать. Пожелать, чтобы все те усилия, которые были потрачены на возведение этого прекрасного надвратного храма в честь Николая Угодника, чтобы святая обитель по-прежнему разрасталась, здесь всё больше находила людей, подкрепление находила. Здесь же как, знаете как, здесь лечебница. Люди приезжают и лечатся. Лечатся кто чем. Кто-то покушал святой пищи освящённой и тем самым излечился. Кто-то помолился. Здесь идёт лечение от всего, буквально, от воздуха, даже тем воздухом, который они здесь дышат, потому что здесь всё освящено. Ну, как Господь говорит: «По вере вашей да будет вам». Я боюсь, что в двух словах не скажешь, потому что с тех пор, как наша жизнь стала связана с монастырём, вся жизнь стала это большое чудо. Большое чудо, оно проявляется во всём. Это не значит, что вот именно какие-то трудности, они просто уходят, да, из жизни, но просто происходит переосмысление, и те трудности, которые выпадают, может быть, другие люди бы весьма не выдержали бы их, а так вот с помощью молитв монастыря все эти трудности проходят не так тяжело, не так тяжело. Поэтому мы очень благодарны святой обители. Слава Богу, что вообще Господь сюда как-то вот своими неизведанными такими... Пути Господни неисповедимы, да, говорят. И вот, соответственно, благодаря святой обители мы, в общем, и живём, и молитвам матушки игуменьи. У нас в монастыре уже это будет четвёртый храм, который мы будем его освящать. Храм в честь святителя Николая мы решили освятить, вернее, построить. Он покровитель всех путешествующих, всех бедствующих, да он вообще во всем помощник. И такого покровителя мы решили тоже иметь себе в обители для его помощи. Освящение храма, я считаю, что в любом месте, в монастыре, в любом городе, везде, это очень большое событие для всех православных христиан, потому что сходит благодать при освящении на этот престол, а если на престол, значит, на эту землю, на всех, кто будет присутствовать и кто будет приходить в этот храм, Господь будет посылать свои милости, щедроты, утешать во избежание всяких неприятностей, болезней. Так что святитель Николай — великий помощник всех православных христиан. Всех поздравляю с праздником. Ну, знаете как, у каждого приходит свое время и своя дорожка, когда Господь полагает на сердце, и люди тогда приезжают, приходят. Вот я бы хотела сказать, у нас тоже просто как бы стечение обстоятельств, но все равно. Вот у нас вот эта горка, это ручейки, вот они разные бегут. Большое море Божьей любви. И вот у каждого своя дорожка и свое время. Вот, когда Господь касается благодатью сердца человека, тогда человек и приходит в храм. Ну, когда начали мы проект этой колокольни, у меня сразу родилось желание здесь сделать храм. Сделать храм. Но были разные такие, разные события такие, которые не давали возможности нам. Все, надо было Казанский храм освящать, Готовский, Преображенский, ну и вообще, как бы, кроме этих тоже и хозяйственные постройки. А вот пришло сейчас время, и мы освящаем этот храм. И готовим следующий храм, который будет Троицкий храм. Этот храм будет освящаться в начале сентября месяца. Это наше подворье монастыря в городе Серафимович. До смерти упразднех имущаго державу смерти, силен дьявола, уничижив, первосвященник еже Богу, О еже очистити грехи людския. Вы знаете, несколько лет назад мы посетили данное святое место, и такой благодатью оно было наполнено, что эта благодать коснулась наших сердец. И мы стали чаще ездить сюда. И получилась такая интересная история, что несколько человек, пять человек в коллективе в своё время исцелились от последней степени онкологии в данном монастыре. И мы просто охвачены таким радостным чувством, что есть на земле святые места, что есть наш Господь, наше православие, и наш новый будет храм в честь святителя Николая. Вы знаете, как говорил батюшка Серафим Саровский: «Стяжи дух мирен, и тысячи около тебя спасутся». То есть что означает сия фраза? Она означает, что если ты достиг такого радостного состояния, несмотря на все невзгоды, на все трудности, ты приезжаешь сюда, у тебя льются слёзы на службе, ты даже не понимаешь от чего. У тебя такая радость духовная внутри, что решаются потом все проблемы, все вопросы, и ты привозишь сюда своих друзей, своих родственников, своих детей, чтобы увидеть не только красоту нашего великого Дона, красоту нашей русской природы, но ещё красоту духовности тех людей, которые населяют данный монастырь. Огромную благодать от этого события, потому что это очень важный момент в жизни монастыря. И освящение храма — это как рождение новых возможностей и приход новых душ в нашу православную веру. Каждый раз я с нетерпением жду встречи с монастырём, потому что, находясь в миру, нахожусь постоянно под гнётом тех соблазнов и всего, что происходит в мире. И здесь происходит моё духовное очищение и возможность спастись. Как раз-таки Усть-Медведицкий Спасо-Преображенский женский монастырь — это то место, в котором можно почувствовать ту благодать Господню, которая как раз-таки может нас, россиян, ещё не до конца православно грамотных, начать свой путь к познанию Господа Бога. Я могу передать это только одним словом — благодать. Это переполняющее сердце чувство радости. Да, матушка говорит, что освящение храма — это великая благодать, великая радость для всего монастыря и для каждого, кто окажется в этом месте. Поэтому мы с удовольствием остались в понедельник. К сожалению, это рабочий день, но по Божьей воле нам удалось здесь остаться ещё на один день, и мы с радостью это сделаем. Вдохновенное торжество. Мы наблюдали, как строился Никольский храм, надвратные врата. Мы видели, как это всё происходило, и поэтому нам необыкновенно радостно от этого торжества. Мы его долго ждали и с огромным счастьем здесь находимся и ждём его освящения. Вообще монастырь Усть-Медведицкий и матушка Георгия полностью изменили всю нашу жизнь. У нас родился второй ребёночек Варвара. Вот. Происходили необыкновенные изменения в нашей семейной жизни и в отношениях с окружающими. Вот. Поэтому мы настолько сильно любим Усть-Медведицкий монастырь, настолько благодарны за такую великую милость, что мы здесь находимся. И низкий-низкий поклон всем сестрам монастыря и матушечке Георгии за то, что мы имеем возможность здесь находиться. Потому что здесь необыкновенно замечательно, вот, необыкновенно красиво. Здесь такой... Происходят чудеса. Здесь такая благодать. Всё, что здесь делает матушка Георгия с сестрами, так поднимает духовную силу. И так люди меняются, приезжая сюда. Так начинают видеть всё совсем по-другому. Поэтому обязательно нужно приехать, увидеть все святыньки, увидеть это необыкновенно красивое место и измениться, измениться к лучшему, Бог даст. Доброго здоровья, Владик. С праздником. Как ночевал? Слава Богу. По-другому никак ночевать не можем. Лишь благодать под нашим праздником. Ну что ж, будем молиться. Конечно. Хорошо. Заходите. А это наш корреспондент местной газеты, редактор. А это Вера Александровна. Иди сюда. Как тебя зовут? Вася. Василий. Василий. Василий, значит. Премудрость. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященнейший Владыко, благослови. Преподобные просители московские, преподобные всех святых, помилуйте, спасите. Благослови, Преосвященнейший Владыко. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешитель, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Отче наш, Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякоже в ответе недоумеюще, всею Ти молитвою, ко Владыце грешныя приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззакония наша, но призри ны, яко благоутробен, избави ны от врагов наших, Ты бо еси Бог наш, и мы люди Твои, все дела руку Твоих, имя Твое призываем. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющеся на Тя да не погибнем, но да избавимся от побоя и от бед, Ты бо еси спасение рода христианского. Пречистому образу Твоему покланяемся, Благий, просяще прощения прегрешений наших. Христе Боже, волею бо благоволил еси плотию взыти на крест, да избавиши, яже создал еси от работы вражия, тем благодарственно вопием Ти: радости исполнен еси вся, Спасе наш, пришедый спасти мир. Милосердия сущий Источник, милости сподоби нас, Богородице, призри на люди согрешившия, и яви яко присно силу Твою на Тя бо уповающе. Радуйся, вопием Ти, якоже некогда Гавриил, бесплотных архистратиг. Господу помолимся. Господи, ниспосли руку Твою со высоты святаго жилища Твоего и укрепи мя в предлежащую службу Твою, да неосужденно предстану страшному престолу Твоему и бескровное священнодействие совершу, яко Твоя сила и слава во веки веков. Аминь. Ослави, остави, прости, Боже, прегрешения наша вольная и невольная, яже словом, яже делом, яже ведением и неведением, яже во дни и нощи, яже в дни и в помышлении. Вся мя прости, яко благ, человеколюбец. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Простите меня, отцы, братья. Бог простит. Преосвященнейший Владыко, помолись о нас грешных и благослови. Аминь. И спасает Тя, Деспота. Где она вообще? Я возьму сам. Давайте, давайте, давайте. Благослови, Преосвященнейший Владыко, кадилом. Благословен. Кадило Тебе приносим, Христе Боже наш, воню благоухания духовнаго, яже прием пренебесный Твой жертвенник, да низпосли нам благодать Пресвятаго Твоего Духа. Аминь. И спасает Тя, Деспота. Господу помолимся. Да возрадуется душа твоя о Господе. Бог, препоясует тя силою, положит непорочен путь твой, совершает ноги твои, яко елей, и на высоких поставляет тя. Господу помолимся. Препоясуя оружием твоим по бедре твоим сосуды твои, и да вроты твои, еси на листы, успеваяй царствовать, истины ради, кротости и правды, и наставит тя дивная десница твоя, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Десница твоя, Господи, прославися в крепости, и славе твоя, и научишася заповедем Его. Господу помолимся. Архиереи твои, Господи, облекутся в правду, и преподобнии твои радостию возрадуются, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Дарами Христе зовущими. Господу помолимся. Сердце чисто содержит тебе Бог, и дух прав обновит в утробе твоей, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Аще присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Положи Господь на главу твою венец скорбями недорогих, живота просил еси, и даст ти долгопутней, всегда, ныне и присно, Господу помолимся. Тако да просветится свет Твой пред человеки, яко да видят добрыя дела Твоя и прославят Отца нашего, Иже есть на небесех, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Все, не стесняйтесь, чин большой, поэтому можно подсказывать. Господу помолимся. Господу помолимся. Господу помолимся. Господи Боже, Спасителю наш, вся творяй и строяй во спасение рода человеческого, приими молитву нас, недостойных раб Твоих, и удоволи нас в настоящий час, во еже неосужденно освящение совершити храма сего, по Твоему словословию созданнаго, во имя святаго Николая, архиепископа Мирликийских чудотворца, и воздвижение в нем сотворити трапезы, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. На воде покойне воспита мя, душу мою обрати. Аще бо и пойду по среде тени смертныя, не убоюся зла, яко Ты со мною еси, жезл Твой и палица Твоя, та мя утешиста. Уготовал еси предо мною трапезу пред сожращи ми, умастил еси елеем главу мою, чаша Твоя упаивающе мя, яко державна. И милость Твоя поженет мя вся дни живота моего, и еже вселити мися в дом Господень, дом буду дни. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Священница. Аминь. Паки, паки, преклоньше колена, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже Безначальный, Присносущный, Иже от несущих бытие вся приведы, Иже во свете живым неприступным, и престолы имея небо, землю же подножие, Иже Моисеево повеление давый, начертание Веселиилу же, дух премудрости вложивый, и удоволил еси их в совершении сведения скинии, в ней же и служения оправдания бяху истинны образы, и предначертания, еже Соломону широту и пространство сердца даровавый, и тем древний храм восставивый, святым же всехвальным апостолам в духе службу, и скинии истинны обновивый благодати, теми святыя Твоя церкви и жертвенники Твоя, Господи сил, во всей земли насадивый, во еже приноситися Тебе священным и бескровным жертвам, Иже и сему храму ныне благоволил еси во имя создатися святаго Николая, архиепископа Мирликийских чудотворца, ко славе Твоей, и Единороднаго Твоего Сына, и Всесвятаго Твоего Духа, Сам Безсмертный и Великодаровитый Царю, помяни щедроты Твоя и милость Твою, яко от века суть, и да не возгнушаешися нас множеством оскверненных грехов, ниже да разрешиши завета Твоего нашея ради нечистоты, но презри и ныне прегрешения наша, и укрепи нас, и удоволи благодатию и пришествием животворящаго Святаго Твоего Духа совершити без осуждения обновление храма сего, иже в нем жертвенника сотворити освящение, да и на сем благословим Тя псалмы и песнями, и тайными службами, и Твое благоутробие выну величаем. Ей, Владыко Господи Боже наш, упование всех концев земли, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и ниспосли Пресвятаго Твоего и поклоняемаго Всесильнаго Духа, и освяти храм сей и жертвенник сей, и исполни его света Присносущнаго, избери его жилище Твое, сотвори его место селения славы Твоея, украси его божественными Твоими и премирными дарованиями, устави его пристанище обуреваемых, врачество страстей, прибежище немощных, бесов прогонение, во еже быти очесам Твоим отверстым нань день и нощь, и ушесам Твоим внемлющим молитвы, со страхом Твоим и благоговенством в него приходящим и призывающим всечестное и поклоняемое имя Твое, да елико вопросят о Тебе, и Ты услышиши на небесе горе, и сотвориши милость, и милостив будеши, сохрани его даже до скончания века непоколебимо, еже в нем жертвенник святый. Святых покажи силою и действием Святаго Твоего Духа, прослави его, паче еже по закону очистилища, яко да еже на нем совершаемое священнодейство во святые пренебесные мысленный Твой жертвенник достизают и благодать нам Твоего Пречистаго приносит осенение. Дерзаем бо не на наших рук служение, но на Твою неизреченную благословение. Заступи, спаси, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Не приготовил ничего. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине и отце нашем, святейшем патриарсе Кирилле, и о господине высокопреосвященнейшем митрополите Германе, и о господине нашем преосвященнейшем епископе Елисее, честнем пресвитерстве, во Христе дьяконстве и о всем причте и людех Господу помолимся. О всечестней матери нашей игумении Георгии с сестрами святой обители сея Господу помолимся. Господи, помилуй. О иже святитися храму сему, и иже всем жертвеннику сему, пришествием и силою Святаго Духа Господу помолимся. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся. О святей обители сей, всяком граде, стране и верою живущих в нем Господу помолимся. О избавити нам от всякой скверны, скорби, от всякой скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Яко свят еси, Боже наш, Иже на пострадавших по Тебе честных мученицех почиваеши, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи Боже наш, освяти устие Иорданское спасительным Твоим явлением, сам и ныне ниспосли благодать Святаго Твоего Духа и благослови воды сия и вино ко освящению и совершению жертвенника Твоего сего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Вода вся выливается? А? Коли возлюбленный семейный, читай. Слава Богу нашему во веки веков. Окропиши мя иссопом, и очищуся; омыеши мя, и паче снега убелюся. Окропиши мя иссопом, и очищуся; омыеши мя, и паче снега убелюся. Окропиши мя иссопом, и очищуся; омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мя от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычным утверди мя. Научи беззаконныя путем Твоим, нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мои отверзеши, и уста мои возвестят хвалу Твою. Яко аще бо восхотел еси жертву, давах убо всесожжения, не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да содержатся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правду, возношения всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. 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 Все, что добро или что красно. Все, что добро или Владычко, прости нам греши грешных братии вкупе, яко мир на главе сходяща, на браду браду алую, сходяща на одежды одежды его, яко роса Ааронская, сходящая на гору Сионскую, яко там проповеда Господь в Иерусалиме, и живот до века. Слава Тебе, Святая Троица Боже, во веки веков. Аминь. Помяни, Господи, Давида и всю кротость. Помяни, Господи, Давида и всю кротость его, яко клятся Господеви, обещася Богу Иаковлю: аще внидут в селение дома его, или взыду на одр постели моея, аще дам сон очима моима и между моима дремание, и покой скроняма моима, донде же обрящу место Господеви, селение Богу Иаковлю. Се слышахом, яко Ефрафе, обретохом я в полях дубравы, внидем в селение его, поклонимся на место, идеже стоясте нозе его. Воскреси, Господи, в покой Твой, прииди во знамение Твоея. Священницы Твои облекутся правдою, и преподобнии Твои возрадуются. Давида ради раба Твоего не отврати лице помазанника Твоего. Клятся Господь Давиду истиною и не отверзется ея: от плода чрева его посажу на престоле Твоем. Аще сохранят сынове твои завет мой и следение мое сия, имже научу я и сынове их до века, сядут на престоле твоем. Яко избра Господь Сиона, изволии жилище себе: сей покой мой во век века, здесь жилище яко изволих и. Молитвы его благословляя благословлю, нищия его насыщу хлебы. Священники его облеку во спасение, и преподобнии его радостию возрадуются. Тамо возвращу рог Давидови, уготовах светильник помазанному моему, враги его облеку стыдом, на нем же процветет святыня моя. Помяни, Господи, Давида и всю кротость его, яко клятся Господеви, обещася Богу Иаковлю: аще вниду в селение дома его, или взыду на одр постели моея, аще дам сон очима моима и между моима дремание, и покой скроняма моима, донде же обрящу место Господеви, селение Богу Иаковлю. Се слышахом, яко Ефрафе, обретохом я в полях дубравы, внидем в селение его, поклонимся на место, идеже стоясте нозе его. Воскресни, Господи, в покой Твой, прииди во святыне Твоея. Священницы Твои облекутся правдою, и преподобнии Твои возрадуются. Давида ради раба Твоего не отврати помазаннаго лице Твоего. Клятся Господь Давиду истиною, и не отвержется ея: от плода чрева твоего посажу на престоле твоем. Аще сохранят сынове твои завет мой и следение мое сия, имже научу я, и сынове их до века сядут на престоле твоем. Яко избра Господь Сиона, изволии жилище себе: сей покой мой во век века, здесь вселюся, яко изволих и. Молитвы его благословляя благословлю, нищия его насыщу хлебы. Священники его облеку во спасение, и преподобнии его радостию да возрадуются. Тамо возвращу рог Давидови, уготовах светильник помазанному моему, враги его облеку стыдом, на нем же процветет святыня моя. Слава Богу нашему во веки веков. Аминь. Господь воцарися. Господь воцарися, грекота облечеся, облечеся Господь силы и препоясася, и возбудит вселенную, ясь не подвижется. Дотоль, престол Твой отсоли от века Ты еси. Воздвигоша реки, Господи, воздвигоша реки гласа своя, возмудрихи сотворения своя от гласов вод многих. Еже высоты морския видит высокий Господь, сведения Твоя уверишася зело. Дому Своему подобает святыня, Господи, холодному змием. Суди мне, Господи, яко Суди ми, Господи, яко аз и на Господа уповаю, изнемогу. Искуси мя, Господи, и испытай мя, разжы утробу моя и сердце мое, яко милость Твоя предпочтимая есть, и благоугодив по истине Твоей, внеси Дух не видевше от лукавлющих, и с нечестивыми не сяду. Умыю и повинную сердце мое, и обрежу задницы еже услышати ми глас хвалы Твоея, и поверую вся чудеса Твоя. Господи, возвеси главы дому Твоему, и вместо смирения славы Твоея. Да не богоугодишася нечестивы минувшему, есму же кровей живот мой, ихже в руку беззакония, десница их исполнится мзды. Аз же в незлобове моем входих, и избави мя, Господи, и помилуй мя. Глава моя станет во воде, в церквах прославлю Тя, Господи. Отец Андрей. Суди ми, Господи, яко аз в незлобове моем входих, и на Господа уповаю, изнемогу. Искуси мя, Господи, испытай мя, разжы утробу моя и сердце мое, яко милость Твоя предпочтимая есть, и благоугодив по истине Твоей. Умыю и повинную руце мои, Господи, еже услышати ми глас хвалы Твоея, и поверую вся чудеса Твоя. Господи, возведи благолепие дому Твоего, и место вселения славы Твоея. Да не богоугодишася нечестивы минувшему, есму же кровей живот мой, ихже в руку беззакония, десница их исполнится мзды. Аз же в незлобове моем входих, избави мя, Господи, и помилуй мя. Глава моя станет во воде, в церквах благословлю Тя, Господи. Читай тише. Суди ми, Господи, яко аз в незлобове моем входих, и на Господа уповаю, изнемогу. Искуси мя, Господи, и испытай мя, разжы утробу моя и сердце мое, яко милость Твоя предпочтимая есть, и благоугодив по истине Твоей, внеси Дух с огнем суетным, и со законопреступными не выйду. Возненавидех церковь лукавлющих, и с нечестивыми не сяду. Умыю в неповинных руце мои, и обыду жертвенник Твой, Господи, еже услышати ми глас хвалы Твоея, и поведати вся чудеса Твоя. Господи, возведи благолепие дому Твоего, и место вселения славы Твоея. Да не погубиши с нечестивыми душу мою, есму же кровей живот мой, ихже аз от беззакония в руку моею, десница их исполнится мзды. Аз же в незлобове моем входих, избави мя, Господи, и помилуй мя. Глава моя стана в правоте, в церквах благословлю Тя, Господи. Суди ми, Господи, яко аз в незлобове моем входих, и на Господа уповаю, изнемогу. Искуси мя, Господи, и испытай мя, разжы утробу моя и сердце мое, яко милость Твоя предпочтимая есть, и благоугодив по истине Твоей, внеси Дух с сонмом суетным, и со законопреступными не выйду. Возненавидех церковь лукавлющих, и с нечестивыми не сяду. Умыю руце мои, и обыду жертвенник Твой, Господи, еже услышати ми глас хвалы Твоея, и поведати вся чудеса Твоя. Господи, возведи благолепие дому Твоего, и место вселения славы Твоея. Да не погубиши с нечестивыми душу мою, есму же кровей живот мой, ихже в руку беззакония, десница их исполнися мзды. аз же незлобою моею ходих. Избави мя, Господи, и помилуй мя, нога моя ста на правоте, в церквах благословлю Тя, Господи. Суди ми, Господи, яко аз незлобою моею ходих, и на Господа уповая не изнемогу. Искуси мя, Господи, и испытай мя, разжи утробу моя и сердце мое, яко милость Твоя пред очима моима есть, и благоугодих во истине Твоей. Не седох с сонмом суетным, и со законопреступными не влиду. Возненавидех церковь лукавнующих, и с нечестивыми не сяду. Умыю колен во сердце моем, и обыду жертвенник Твой, Господи, еже услышит глас молитв моя, и не повержет вся чудеса Твоя. Господи, возлюбих благолепие дому Твоего и место селения славы Твоея. Да не погубишу с нечестивыми душу мою, и смутит кровей живот мой, имже зобу беззакония. Паки, паки, миром Господу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, небесе и земли, иже и святую Твою Церковь неизреченная премудрости основавый, и во образ ангельского на небеси служения, священничества чин на земли составивый, Ты, Владыко великодарне, приими и ныне молящихся нас, и не тако достойных сущих о талике просити, но да превосходство покажется Твоея благости, небо престал еси человеческому роду многообразней благодеяй, главизну же нам даровал еси и благодеяния, иже во плоти единороднаго Твоего Сына пришествия, иже на земли явся, и возсияв сущим во тьме свет спасения, принеси Себе о нас жертву и бысть мирови всему о чистилище, общники нас Своего воскресения сотворив, и вознесыйся на небеса, облече Своя ученики и апостолы, якоже обещаси, силою свыше, яже есть Дух Святый, поклоняемый, всесильный, иже от Тебе, Бога и Отца, исходящ, имже бывший сильный делом и словом, крещением предаше сыноположение Церкви воздвигаше, утвердише жертвенники, священство положише, правила и законы, ихже мы грешнии держаше предания, припадаем Ти, вечному Богу, и молимся Ти, благоутробне к Твоему песнопению: созданный сей храм божественной Твоей исполни славы, и в нем воздвиженный жертвенник святый святых покажи, яко нам, предстоящим ему, яко страшному царству Твоего престолу, неосужденно служити Тебе, мольбы о нас и о людех всех воспосылающим и бескровную жертву Твоей приносящим благости, о вольных и невольных гресех прощениях, во управлении жития, во исправлении благожительства, во исполнении всякия правды, яко благословися Твое пресвятое имя, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Мир всем. Главы ваша Господеви приклоните. Дабы юже излиял еси благодать на святые Твои апостолы и на преподобные наши отцы, сподобились многого ради Твоего человеколюбия, даже и до нас, грешных и непотребных раб Твоих, оную простерти, и молимся Тебе, Владыко многомилости, исполни славы и святыни благодати жертвенник сей, якоже претворяй, яже на нем приносимым Тебе бескровную жертву нам на пречистое тело и честную кровь единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, ко спасению всех людей Твоих и нашего недостоинства. Ты бо еси Бог наш, Бог миловати и спасати, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Так, значит, мы сейчас подходим к мощам. Подходим к мощам, читаем молитву, да? А? Не помнишь? С миром изыдем. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко свят еси, Боже наш, Иже на пострадавших по Тебе честных мученицех почиваеши, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Господу помолимся. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, верный во словесех Твоих и неложный во обещаниях Твоих, даровавый святым Твоим мученикам подвигом добрым подвизатися и течение благочестия совершити, и веру истиннаго исповедания сохранити. Сам, Владыко Пресвятый, тех моления умолен буди, и даруй нам, недостойным Твоим рабом, частие наследия имети с ними, да подражатели тех бывши, сподобимся и предлежащих тем благих. Милости и человеколюбием Единороднаго Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духу твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Пресвятыя Владычицы нашея Богородицы, всех святых Твоих, дела рук наших, недостойных раб Твоих, направи и во всех угождати нам Твоея благости сподоби. Буди держава Царствия Твоего благословена и препрославлена от Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Пойте, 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 держи на камеру. Осторожно, пожалуйста. Пусть владыка пройдет. Взяли, помазывайте. Взяли, помазывайте, да? Водой окропляйте стены. Воду, мировая, святое мировое. Воду понеси вперед. Воду взяли, пачка, пошли. Пачка, пошли, пошли, пойдем, пойдем. А, вон, всё, всё. По центру, посередине. Можно вокруг неё ходить было. Последование взяли. Последование. Послушать, что там. Благословен еси, Христе Боже наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Возьмите врата, князи ваши, возьмитеся, врата вечныя, и въидет Царь славы. Возьмите врата, князи ваши, возьмитеся, врата вечныя, и внидет Царь славы. Господу помолимся. Боже и Отче Господа нашего Иисуса Христа, сый благословен во веки, Иже завесою плоти Его обновил еси нам в первородных церковь на небесех вписанный вход, идеже жительство празднующих и глас радования. Сам, Человеколюбче Владыко, призри на нас, грешная и недостойная рабы Твоя. Обновление празднующия честнаго храма святителя Николая, архиепископа Мирликийских чудотворца, образ святейшая Твоя церковь, сиречь самого телесе нашего, иже убо и храм Твой, и всехвальным апостолом Павлом именовати сподобил еси, и утверди его до скончания века, непоколебимо и прославленно в Тебе, и сподоби нас в нем хвалы и славословия незазорно приносити славы Твоей, единородного Твоему Сыну, Господу нашему Иисусу Христу и Святому Твоему Духу, в разуме и всяком чувстве, покланяющимся Тебе, во страсе Твоем божественных щедрот достойно показатися и благоприятную Твоей благости быти мольбам сим. О нас и всех людех Твоих, неизреченному Твоему благоутробию приносимым, молитвами Пречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу, и на святых почиваеши, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Мир всем! Главы ваши Господеви преклоните. Твоей славы. Сотвори со входом нашим входы святых ангелов быти, сослужащих нам, сослужащих Твою благость. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Подставку заберите кто-нибудь, подставку. Возьмите кто-нибудь. Возьми подставку. Владислав, поставь свечку. Господь сил, Той сей, Царь славы. Господь сил, Той есть Царь славы. Якоже вышние тверди благоволения, и нижние показал еси красоту святаго селения славы Твоея, Господи. Обернися и выйди на вси немощи Твоих, яко добреница Иисус, храме среды Твоя красившийся, детьми вопиети, Христе Боже, людям Твоим щедроты Твоя ниспосли, мир жительства Твоего даруй, и душам нашим велию милость. Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Да. Отец Алексей, где-то есть. Хорошо, благословите. Когда-нибудь оденешь ее. Ага. Благословите. Все нормально. Нет, наоборот. Евангелие. Церковь Твою, жительство Твое, Богородице, соблюди в многомилости. Пойте, пойте. Малое каждение сотвори, пока я молитву буду читать. Малое каждение сотвори. Господу помолимся. Господи Боже наш, Иже и сию славу о Тебе пострадавшим святым мученикам даровавый, Иже сеятися по всей земли мощем их во святых храмех Твоих, и плоды исцеления прозябати, Сам, Владыко всех благий Податель сый, молитвами святых, Иже благоизволил еси положение мощей всем честным жертвеннице Твоем быти. Сподоби нас неосужденно, бескровно Тебе и нам приносити жертву, и даруй нам всяяже ко спасению прошение и возмездие подаять, и всем пострадавшим за святое Твое, Иже чудодействовати теми к нашему спасению. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Паки, паки, преклоньши колена, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, Иже тварь единым словом создавый, и во еже бытие приведый, неизреченным же образом различность ее украсивый, Иже надносимый на ню Твой Дух собравый, и в солнечный сей свет на ню излиявый, во обновления, Иже угоднику Твоему Моисею вдохнувый хвалу некую изрядную приложити добрейшему Твоему созданию, и реши видети Тебе свет яко добрый, и дневно реши сей, егоже убо и мы видящи, и светлейшее сие солнце, обновляющее на всяк день тварь. Тя истиннаго дне славим, солнце, и свет Твой невечерний, Иже Сыном Твоим нам заповедавый обновитися нашему естеству Святым Твоим Духом, яко и по дару сему праведным возсиять яко солнце Тебе молимся и Тебе просим. Отца Слова, Господа и Бога нашего, Понеже неизреченным Твоим человеколюбием и безмерною Твоею милостию тварь и древний закон во образ Нового Завета во Твоем боговедении у Синайской горы и в купине оной дивной, и в сени свидения, и в предобрейшем храме Соломона оного обновления прия. Милостивым оком призри на негрешные и недостойные рабы Твоя, пребывающия в сем дому неподобном, вселенным похвале, жертвеннице истинным неизреченная Твоя слава, и ниспосли Пресвятаго Твоего Духа на ны и на наследие Твое, и по божественному Давиду обнови в сердцах наших дух правый и Духом Владычным утверди нас. Даруй же нам единомыслие в мире, сотворшим же здание сие и храма освящение по любви к Тебе, Богу, тщательно. Оставление согрешения подаждь, даруй им, яже ко спасению прощение, воздвигни я к деланию заповедей Твоих, даруй им обновление дара Святаго Твоего Духа, да неосужденно поклонятися Тебе, единому истинному Богу, и Егоже послал еси Иисусу Христу, молитвами Богородицы и святителя Николая, архиепископа Мирликийских чудотворца, и всех святых Твоих. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Яко свят еси, Боже наш, и на святых по Тебе пострадавших, честных мученицех почивающих, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О великом господине, еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и о господине высокопреосвященнейшем митрополите Германе, и о господине нашем преосвященнейшем епископе Елисее, и о всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о всечестней матери нашей игумении Георгии с сестрами святой обители сея. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихо, безмолвно житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснопамятных создателях святаго храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, всечестной матери, сестер святыя обители сея. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, присно и во веки веков. Господу помолимся сердцем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся сердцем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся сердцем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся сердцем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без зрения Бога Слова рождшая, сущая Богородице, Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, иже во святых отца наших Николая, архиепископа, мирликий сих чудотворца и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Исполайте, Деспото. Τὸν Δεσπότην καὶ Κύριον ἡμῶν, Κύριε, φίλατε, Κύριε, φίλατε, исполайте, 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 Деспото. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Господи, устне мои отверзеши, и уста мои возвестят хвалу Твою. Время сотворити, Господи. Преосвященнейший Владыко, благослови нас. Помолися о нас, Владыко святейший, помяни нас. Да управит Господь стопы ваши, да хранит вас Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, Владыко. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Миром Господу помолимся. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей и соединении всех Господу помолимся. Освятя в храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и о господине высокопреосвященнейшем митрополите Германе, и о господине нашем преосвященнейшем епископе Елисее, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве и о всем притче люди, Господу помолимся. Господи, помилуй. О всечестней матери нашей игумении Георгии с сестрами святыя обители сея, Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святей обители сей, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавити нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, якоже державу несказанну, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Призри ныне святый храм сей. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. О моим непоимых род сама я буду жертвенник Твой, Господи, и услышу ми глас хвалы Твоея, помилуйся чудеса Твоя. Господи, Тебе благодать дома Твоего, не вселими славу Твою, да не погубишь ты душу мою. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззакония твоя, исцеляющего вся недуги твоя, избавляющего от истления живот твой, венчающего тя милостию и Молимся. Сейчас, подожди. Исполняющего во плоти желания твои, овдовеца яко для юность твоя, творяй милостыни Господи, судьбу всем обидимым, сказав пути свои Моисею, сыновом Израилевым спасение Свое. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и много милостив. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благословен еси, Господи. Господи Боже наш, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей. Паки, паки миром Господу помолимся. Да тех воспрослави божественную Твою силу. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твое держава, и царство, и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему дондеже есмь. Не надейтеся на князя, на сына человеческия, в неже нет спасения. благодатию. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, да приидеши во Царствие Твое, возрядиши дух, яко Тебе Царство Небесное. Блажени плачущии, яко те утешатся. Блажени кротстии, яко те наследят землю. Блажени алчущии и жаждущии правды, яко те насытятся. Блажени милостивии, яко те помиловани будут. Блажени чистии сердцем, яко те Бога узрят. Блажени миротворцы, яко те Блажени изгнаннии правды ради, Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, Преосвященнейший Владыко, святых вод. Всегда, ныне и присно и во веки Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Премудрость, прости. Приидите, помилуйтеся. создавшаго человека по образу Твоему и по подобию, и всяким Твоим дарованием красив, даяй просящему премудрости разум, и не презирай согрешающих, но полагай на спасение покаяния, сподоби нас, смиренных и недостойных раб Твоих, чаще стати пред славой святаго Твоего жертвенника и должностию поклонения, славословия приносити, и сам, Владыко, приняв уста Твои, ответствовати Ти. Посети нас благостию Твоею, прости нам всякое согрешение, вольное иже невольное, освяти наши души и телеса, и даждь нам, преподобне, служити Тебе вся дни живота нашего, моле Тебе, Святая Богородице, и всех святых, ответы Тебе благоволивших, яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Боже священноначальниче Николае, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мире святец, священнодействитель, показался еси, Христового преподобнее Евангелие исполнив, положил еси души рая о людех Твоих, и спас еси молитвой от смерти, всего ради освятился еси, яко великий Тайник Божией благодати. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Небо многосветлое, Церковь показалася, вся просвещающая мирныя, ниже стоящих хвалим, вси премудры, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно. Господи, спаси благочестивыя. Господи, спаси благочестивыя. И услышим. И услышим. И во веки веков. Все вместе к престолу. Все вместе к престолу приложите. Благословят все люди. всем. И духови твоему. Премудрость. Псалтирем глас четвертый. Дому Твоему подобает святыня, Господи, в дом наш огненный. Дому Твоему подобает святыня, Господи, в дом наш огненный. Господь воцарися в лепоту облечеся, облечеся Господь в силу и препоясася. Дому Твоему подобает святыня, Господи, в дом наш огненный. Прокимен, глас первый. Уста моя возглаголют премудрость, и поучение сердца моего разум. Уста моя возглаголют премудрость, и поучение сердца моего разум, сердца моего разум. Ко Евреям послание святого апостола Павла. Премудрость. Снова скажи правильно. Ко Евреям. Ко Евреям послание святого апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, святая, звание небеснаго причастницы разумейте Посланника и Святителя исповедания нашего Иисуса Христа, верно суща сотворшему Его, якоже и Моисей во всем дому его. Множающе бо славе сей паче Моисея сподобися, еди ко множеству учений имати паче дому сотворивый Его. Всяк бо дом созидается от некоего, а сотворивый всяческая Бог. Братие, таков нам подобаше архиерей, преподобен, незлобив, бесквернен, отлучен от грешных, и выше небесу быв, иже не имать во вся дни нужды, якоже первосвященницы прежде о своих гресех жертвы приносити, потомже от людских. Сие бо сотвори, единое себе принес. Закон бо человеки поставлят, первосвященники, имущие немощь. Слово же клятвенное, еже по законе, Сына во веки совершенно. Глагола же. Глава же о глаголемых таковай: имаме первосвященника, иже седе одесную престола величествия на небесех, святым же служиго. На горах святых любит Господь врата Сиона паче всех селений Иаковлевых. Ибо се просвещение Христе Боже, Тебе слава посылаем, за безначальную Твою Церковь, и все святые И славная глаголашеся о Тебе, Граде Божий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Славного, всехвального апостола и евангелиста Иоанна Богослова. Да даст глагол тебе, благовествующему, силою многою во исполнении Евангелия возлюбленнаго Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. Премудрость. Вонмем. Прости. Услышим святаго Евангелия. Мир всем. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно быша обновление в Иерусалиме. зиме и зима бе, и вхождаше Иисус в церкви в притворе Соломоне. Обыдоша же Его иудеи и глаголаху Ему: Доколе души наша вземлеши? Аще Ты еси Христос, рцый нам, не обинуяся. Отвеща им Иисус: Рех вам, и не веруете. Дела, яже Аз творю о имени Отца Моего, та свидетельствуют о Мне. Вы же не веруете, несте бо от овец Моих, якоже рех вам. Овцы Моя гласа Моего слушают, и Аз знаю их, и по Мне грядут, и Аз живот вечный дам им. Во время оно ста Иисус на месте равне, и народ ученик Его, и множество много людей от всея Иудеи и Иерусалима, и помория Тирска и Сидонска, иже приидоша послушати Его, и исцелитися от недуг своих, и страждущия от дух нечистых исцеляхуся. И весь народ искаше прикасатися Ему, яко сила от Него исхождаше и исцеляше вся. И Той, возвед очи Свои на ученики Своя, глаголаше: Блаженни нищии духом, яко ваше есть Царствие Божие. Блаженни алчущии ныне, яко насытитеся. Блаженни плачущии ныне, яко возсмеетеся. Блаженни будете, егда возненавидят вас человецы, и егда разлучат вы, и поносят, и пронесут имя ваше яко зло, Сына Человеческаго ради. Возрадуйтеся в тот день и взыграйте, се бо мзда ваша многа на небеси. Мир ти, благовествующему. И духови твоему. Отверстия души Твоего, помышления нашего рце. Господи Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и о господине высокопреосвященнейшем митрополите Германе, и о господине нашем преосвященнейшем епископе Елисее, и о всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о всечестней матери нашей игумении Серафиме. Георгии. Ой, Господи, прости. Георгии. Сестры, сестры. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, гостех и безмолвных, житии и поживе во всяком благочестии и чистоте. Еще молимся о братиях наших священницех, священномонасех и всем во Христе братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснопамятных святейших патриархах православных и о создателех святаго храма сего, и о всех преждепочивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих, сестер святыя обители сия. Господи, помилуй. Еще молимся о еже умиритися Отечеству нашему и о православных воинех, во бранех сущих, еже во здравии возвратитися им в домы своя и спасенными быти. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о еже не погубити нас, грех ради наших, растлением плодов и семян земных, иссушением вод, отравлением воздухов, болезнью средоносного поветрия, но избавити нас пагубы сея, яко милосерд еси и человеколюбец. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о еже ко славе Божией благополучно, беспрепятственно и скоро воссоздатися святыя обители сей и населитися благочестивыми инокинями. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Боже наш, призри милостивым Твоим оком на скорбь и многоболезненный вопль чад Твоих в земли украинстей сущих, избави люди Твои от междоусобныя брани, утоли кровопролития, отврати належащия беды, лишенные крова введи в домы, алчущия напитай, плачущия утеши, разделенные совокупи. Не остави стадо свое от сродник своих, во озлоблении сущих умалитися, но скорое примирение яко щедр даруй, ожесточенных сердца умягчи и к Твоему познанию обрати. Мир Церкви Твоей, верным чадам ея подаждь, да единым сердцем и едиными усты прославим Тя, Господа и Спасителя нашего, во веки веков. Господи Боже наш, Ты же на высоких живый и смиренных взираеши, спасение роду человеческому ниспославый Единороднаго Сына Твоего, Бога Господа нашего Иисуса Христа, признаннаго рабов Твоих оглашеннием, поклавшаго Тебе Своя бы, исполнив ея во время благополучно, памяти бытия, оставления грехов, одежды тления, всея святыя и соборныя апостольств Церкви, и согрешивше благодарим Тя, Господи Боже сил, сподобивши нас соединити святей Своей соборней апостольств Церкви, о людских намерениях, Боже, моления наша сотвори на достойно. Спаси, помилуй, заступи, сохрани, Боже, Твоею благодатию. Оглашеннии главы ваши Господеви преклоните. Призывати Тя на всякое время и место, да послушаяши нас, милостив нам будеши во множестве Твоея благости. Да и тии с нами славят пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Тебе молимся, Благий и Человеколюбче, да презрев на моления наша, очистиши наши души и телеса от всякия скверны плоти и духа, и даси нам непобедимо осужденно предстояние святаго Твоего жертвенника. Дай же, Боже, молящим с нами приспеяши Тебе разума духовнаго, даждь им всегда со страхом и любовию служащим Тебе непобедимо осужденно пречистых святая и небеснаго Твоего Царствия сподобитися. И кто же достоин Боже, Твоею благодатию приходить Тебе, приблизитися или служити Тебе, Царю славы, еже бо служити Тебе страшно. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Священное действие предал еси нам, Владыко, всех. Господу помолимся. Боже наш, Владычествуй на небесном и земном, Иже на престоле херувимов и серафимов, Иже серафимов Господь Царь Израиля, Иже день сия по святым почивая, Господу помолимся. Избавитися нам от всякой скорби. Упаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Принося и приносим, бренные, раздаваемые, Христе Боже наш, со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Яко да под державою Твоею всегда храними, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господи Боже наш, освяти выстуды иорданския спасительным Твоим явлением сам, и ныне ниспосли благодать Святаго Твоего Духа и благослови воду сию во освящение всех людей Твоих, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. О Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Иже Херувимы, тайна образующие, Животворящей Троицы Пресвятую песнь препевающим, всякую ныне житейскую отложим попечение. Яко да Царя всех подлинным, Агнцем, единым всемочением. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иже Херувимы, тайна образующие, Животворящей Троицы Пресвятую песнь препевающим, всякую ныне житейскую отложим попечение. Яко да Царя всех подлинным, Агнцем, невидимым, всемочением. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иже Херувимы, тайна образующие, Животворящей Троицы Пресвятую песнь препевающим, всякую ныне житейскую отложим попечение. Яко да Царя всех подлинным, Агнцем, невидимым, дарена всемочением. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Священномеханство ваше, священство ваше да будет простерто на отца, всегда, ныне и присно и во веки веков. Простите меня, отцы и братья. Помилует и спасет всех нас. Помоги, Господи, о здравии и спасении великого Господина. Возьмите руки ваши. Великие гласы свои, возьмет реки со тления своя, от гласов вод многих, клонятся сады морские, вир высоких Господь, свидетель верших Его. Молитвам подобаются пение, Господи, Долгопенье, покрый небеса, добродетели Твоя, Христе, и хвалы Твоей исполнятся мир, покрый Твоя, жени от нас всякого врага и супостата, умири нашу жизнь, Господи, помилуй нас, и мир Твой спаси души наша, яко благ человек. Возьмите, Возьми, Преосвященнейший Владыко. Благословите, Господа, священное диаконство. Христу нашему да помянет Господь Бог Царствие Свое всегда. В мире возьмите руки ваши, восклицая: благословите, Господа, священное игуменство Твое, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Архиерейство ваше да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Великого господина и отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и Свято-Троицкой Сергиевой лавры священноархимандрита, господина высокопреосвященнейшего Германа, митрополита Волгоградского и Камышинского, да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Блаженнопочившие мученики и исповедники за веру православную, Отечество Российское от безбожных властей убиенные, да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, весь священнический, монашеский, иноческий чин, весь причет церковный, всечестную игумению святой обители сея Георгию с сестрами, благотворителей, жертвователей святой обители сея, паству Урюпинскую и Новоаннинскую, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Всех вас. Тогда благоволишь жертву праведную, возношение всесожегаемое, когда возложают на алтарь Твой тельце. Братие и сослужители, помолитеся о мне. Дух Святый наведет на тя, и сила Вышняго осенит тя. Божий Дух содействует нам и вам, вся дни живота нашего. Господь с тобою. Да помянет вас Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господь с вами. Исполним молитву нашу Господеви. Господи Боже, Вседержителю. О предложенных честных дарех Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. О избавлении избавится нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Дне всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианской кончины живота нашего, без болезней, постыдны, мирны и доброго ответа на Страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Щедротами Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. Двири, двири, премудростию вонмем. Верую во единаго Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимых же всем и невидимых, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Иже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес, и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийсе Пилате, и страдавшаго и умереннаго, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живых и Иже со Отцем и Сыном поклоняема и славима, глаголавшаго пророки. Во едину святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Станем добре, станем со страхом, вонмем. Святое возношение в мире приносити. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и люби Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа. Достойно и праведно. вопиюще, взывающе и глаголюще. Всеми мы блаженным мистерием, Владыко, Человеколюбче, Святый Духе, Пресвятый, Великолепный, славы Твоей, Приимите, ядите, сие есть Тело Мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Пийте от нея вси, сия есть Кровь Моя Нового Завета, яже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов. Спаситель Твоя от Твоих, Тебе приносяще, о всех и за вся. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молимся, Боже наш, Боже, очисти Боже, очисти грешного. Господи, еже Пресвятаго Твоего Духа, в сей же час и славы, благоволения отымет нас, молящихся. Сердце чисто созижди ми, Боже, и дух прав обнови в утробе моей. Господи, еже Пресвятаго Твоего Духа, в третий час Апостолом славы, благоволения отымет нас, молящихся. Господи, еже Пресвятаго Твоего Духа, в третий час Апостолом славы, благоволения отымет нас, Еще приносим и словесную, и безсловную службу, и просим, и молим о милости, деянии Спасного Духа Твоего Святаго, и на предлежащие дары сии. Благослови, Преосвященный, славяй Честное тело Христа. Аминь. Благослови, Преосвященный, чашу сию, честную кровь Христа. Аминь. Благослови, Преосвященнейший, Владыко мой. Твоим святым. Поклоняемся Пречистому телу и крови. Во оставление грехов и общение Святаго Твоего Духа, во исполнение Царства Небесного, без ныне же Тебе ни суд или осуждение, еще приносим и словесную правых отцев патриархов, пророков, апостолов, проповедницах, евангелистах, мученицах, исповедницах, подвижницах, о всяком духе праведнем в вере скончавшемся. Изрядно Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии, Пресвятая Богородице, помогай нам. О святом Александре, святых святителях Николаях, епископах, преподобном старца нашего Арсения Великого, преподобного Фомы, преподобного Агафия, преподобного Ефросинии, мучеников Перегина, Лукьяна, Понтия, Исихия, Папия, святые мученицы Еще молим Тя, помяни, Господи, всякого епископа православного. православную, право правящих, слово Твоей истины, всякое пресвитерство, во Христе диаконство, всякий священнический, монашеский и иноческий чин. Еще приносим Ти словесную сю службу о вселении святей соборной, апостольской церкви, о яже в чистоте и честнем жительстве пребывающих, о богохранимой стране нашей российской, властех и воинстве, даждь им, Господи, мирное правление, обратится к вере православной, доброе сердце, чистый разум, да мы в тишине и в тихое безмолвное житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Первых помяни, Господи, великого господина и отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и Свято-Троицкой Сергиевой лавры священноархимандрита, и господина высокопреосвященнейшего Германа, митрополита Волгоградского и Камышинского, и всякое епископство православных. Также даруй святым Твоим церквам в мире целых, честных, здравых, долгоденствующих, правоправящих слово Твоея истины. Помяни, Господи, господина нашего преосвященнейшего Елисея, епископа Рютинского и Новоаннинского, егоже даруй святым Твоим церквам в мире целых, честных, здравых, долгоденствующих, правоправящих слово Твоея истины. И даждь нам едиными усты и единым сердцем славити и воспевати пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. И да будут милости великаго Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И со духом твоим. Вся святые помянувше, паки и паки миром Господу помолимся. Мир всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Христианские кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и добраго ответа на Страшнем судище Христове просим. Соединение веры и причастие Святаго Духа испросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. И сподоби нас, Владыко, со дерзновением неосужденно смети призывати Тебе, небеснаго Бога Отца, и глаголати: Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави Со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Боже, очисти меня грешного, Боже, очисти меня грешного и помилуй меня. Боже, очисти меня грешного и помилуй меня. Вонмем. Святая святым. Да здравит Боже, и не разделяем, всегда и дома, никогда. Свидетелями того, что сегодня еще один храм родился. Перед Божественной литургией мы с вами свидетели были освящения храма, которое очень сильно нам напоминает крещение. Как человек принимает святое крещение, рождается в жизнь вечную и также получает благодать Святого Духа через таинство миропомазания, так и сегодняшний храм был крещен и миропомазан благодатью Духа Святаго. И также были одеты, как на крещаемого, белая сорочка, белые одежды в знак чистоты, так и Святой Престол был облачен в белые ризы. Освящение храма еще нам говорит о том, что Святая Церковь наша православная, которую Господь основал Своей пречистой кровью, она стоит на крови мучеников. И первые христиане, апостолы, святые мученики, они сами сделались алтарем Божиим. Поэтому и Святая Церковь до сегодняшнего дня полагает в основание престола мощи святых мучеников. И мы сегодня слышали также слова за богослужением, когда священник архиерей возглашал, яко свят еси, Боже наш, то прибавлял такие слова: «Иже на святых мучениках Твоих почиваешь», потому что именно в основание была положена мученическая кровь, которая была пролита за Слово Божие. И вот святые мученики, первые христиане, святые апостолы, они любили Господа так, что сами сделались храмом Божиим. И поэтому нам освящение храма напоминает еще о том, что все мы с вами должны сами сделаться алтарем Божиим. Когда Господь повелел царю Давиду, вернее, царь Давид хотел в Иерусалиме построить храм Богу Всевышнему, то Господь ему сказал, что ты не можешь построить мне дома, потому что царствование твое было очень много кровопролития, много было войн, завоеваний. Поэтому дом построит мне сын твой Соломон. И вот когда царь Соломон построил храм Божий в Иерусалиме на горе Мориа, то в знак освящения сам огонь возгорелся на жертвеннике. Сам огонь загорелся, и этот огонь продолжал гореть до самого разрушения храма Божия, когда был по попущению Божию храм разрушен. Но когда царь Соломон уклонился в идолопоклонство, то через пророка он был обличен в этом, и было сказано, что этот храм не устоит. И через 300 с лишним лет храм этот был разрушен по попущению Божию халдейским царем Навуходоносором. Также после плена Вавилонского был построен второй храм в Иерусалиме, который впоследствии был обновлен царем Иродом, и в котором уже Господь наш Иисус Христос бывал, и там и святые апостолы, Господь бывал, и там Господь был принесен Своей Пречистой Матери на 40-й день, правильно, Симеон Богоприимец там встречал Богомладенца Христа. И когда апостолы, ученики говорили Спасителю: «Господи, Ты видишь этот храм, это строение величественное?» Что Господь изрек этот храм? Что храм этот будет разрушен, и камня на камне не останется. Почему Господь попускает нам такие страшные времена, когда мы видели и в этой святой обители тоже были такие времена, когда храмы были разрушены, когда мы увидели мерзость запустения в святом месте. Святое Писание нам говорит, что страшные слова: «За беззакония твои не пощажу и святыни». Поэтому, дорогие мои во Христе братья и сестры, являясь сегодня свидетелями такого великого события, как освящение храма Божия, будем с вами заботиться о том, чтобы сохранить эту святыню не только в камне или в строении, но и в сердце свое сделать храмом Божиим. Это первостепенная наша обязанность — устроять в сердцах своих храм Божий. И когда мы приходим в храм, то все камни, все строения, иконостас, иконы, святыни, они напоминают нам о присутствии Божьем. Они настраивают нас на молитву. Они побуждают нас отрешиться от всего земного, от мирского, от греховного и суетного и сосредоточиться на вечном, на нетленном. Вот, дорогие братья и сестры, и мы должны с вами также трудиться всю свою жизнь, в поте лица возделать почву своего сердца, для того, чтобы сердце наше стало храмом Божиим, храмом Духа Святого. Потому что Господь ищет такого поклонения Ему, как Он в беседе с самарянкой сказал, когда истинно поклонится, не поклонится на всяком месте духом и истиной. Поэтому, дорогие мои, всем вам желаю именно и внешнего, и внутреннего благочестия, чтобы мы с вами, взирая на эту внешнюю красоту храма Божия, также неустанно заботились об украшении добродетелей своего сердца, об украшении себя страхом Божиим и сами соделались храмом Духу Святому. Спасибо. Божиим и верою приступите. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь явился нам. Причастники, повторяйте молитву по святому причащению. Верую, Господи, исповедую. Верую, Господи, исповедую. Яко Ты еси воистину Христос. Яко Ты еси воистину Христос. Сын Бога живаго. Сын Бога живаго. Пришедый мир грешная спасти. Пришедый мир грешная спасти. От них же первый есмь аз. От них же первый есмь аз. Еще верую, яко сие есть самое пречистое Тело Твое. Еще верую, яко сие есть самое пречистое Тело Твое. Сия есть самая честная Кровь Твоя. И сия есть самая честная Кровь Твоя. Молюся убо Тебе, помилуй мя. Молюся убо Тебе, помилуй мя. Прости ми прегрешения моя вольная и невольная. И прости ми прегрешения моя вольная и невольная. Словом, яже делом. Яже словом, яже делом. Яже ведением и неведением. Яже ведением и неведением. И сподоби мя неосужденна. И сподоби мя неосужденна. Причаститися пречистых Твоих таинств. Причаститися пречистых Твоих таинств. Во оставление грехов. Во оставление грехов. И в жизнь вечную. Аминь. И в жизнь вечную. Аминь. Вечеря Твоя тайная днесь. Вечеря Твоя тайная днесь. Сыне Божий, причастника мя приими. Сыне Божий, причастника мя прими. Не бо врагом Твоим тайну повем. Не бо врагом Твоим тайну повем. Ни лобзания Ти дам, яко Иуда. Ни лобзания Ти дам, яко Иуда. Яко разбойник исповедую Тя. Но яко разбойник исповедую Тя. Помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Не в суд или во осуждение. Да не в суд или во осуждение. Будет мне причащение. Будет мне причащение. Святых Твоих таинств, Господи. Святых Твоих таинств, Господи. Во исцеление души и тела. Аминь. На во исцеление души и тела. Аминь. Причащаться можно только после исповеди натощак, предварительно прочитав каноны молитвы ко святому причащению. Кто так подготовился, приступайте ко святому причащению. Очищаются. Раб Божий Иоанн, открывай ротик широко. Оставление грехов будущих. Очищается. Раба Божия Анна. Оставление грехов извечных. Очищается раб Божий Иоанн. Оставление грехов извечных. Очищается раб Божий Василий. Иоанн. Очищается раб Божий Иоанн. Оставление грехов извечных. Очищается. Очищается раб Божий. Очищается раб Божий Павел. Жизнь вечную. Очищается раба Божия Елена. Очищается раба Божия Мария. Всех прикоснуся устом вашим, отымет беззаконие ваше и грехи ваши очистит. Аллилуйя. По делу. Молитвами святых твоих. Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да исполнится в устах ваших хваление Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим Божественным, бессмертным и животворящим Тайнам, соблюди нас во Твоих святынех, прейдем научатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости приимше божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных, животворящих, страшных Христовых Тайн, достойно благодарим Господа. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. День весь совершен, свят, мирен, безгрешен испросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты еси освящение наше, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. С миром изыдем. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляя и благословящий Тя, Господи, и освящая на Тя уповающия, спаси люди Твоя, и благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоей сохрани, посети любящия благолепие дому Твоего, тех воспр во славе, бо Твоею силою не остави нас, уповающих на Тя. Мир миру Твоему даруй, Церкви Твоей, священникам, воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо и вся радость свыше, исходят от Тебе, Отца светов, и Тебе славу и благодарение, поклонение возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Преобразился еси на горе, Христе Боже, указах учеником Твоим славу Твою, якоже можаху. Да возсияет и нам, грешным, свет Твой присносущный. Молитвами Богородицы Светодавчей, слава Тебе. Заступнице усердная, Матерь Господа Вышняго, за всех молящихся, Христа Бога нашего, и всех молящих спастися, державы Твои добро прибегающих, всех нас заступи, о Господи, Царице и Владычице, иже от напастей, скорбей и болезней, обремененных и многими, предстоящих и молящихся Тебе, умеренныя души, сокрушенным сердцем, пред пречистым Твоим образом со слезами и невозвратною надеждою имущих на Тя, избавление всех зол, всех болезней даруй, и вся спаси, Богородице Дево, либо еси божественный покров рабов Твоих. Праведныя веры, кротости, воздержания Учителя, и стаду Твоему, яже ищи истина, всего радости, радости, смирения высокая, нищетою богатая, отче священноначальниче Николае, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ти священнодействитель показался еси, Христову преподобнее Евангелие исполнив, положил еси душу Твою о людех Твоих, и спас еси неповинная от смерти, всего ради освятился еси, яко великий Тайник Божией благодати. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и о господине высокопреосвященнейшем митрополите Германе, и о господине нашем преосвященнейшем епископе Елисее, и о всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о всечестней матери нашей игумении Георгии с сестрами святая обители сия. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихо, безмолвно житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о еже ко славе Божией благополучно, беспрепятственно и скоро воссоздатися святыя обители сей и населитеся благочестивыми инокинями. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братию и за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, во гресех наших и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ко святителю Николаю, архиепископу мир Ликийских, чудотворцу, с умилением сердец помолимся. Святителю, отче наш Николае, моли Бога о нас. О всеблагий отче Николае, пастырю и учителю всех верою притекающих к Твоему заступлению и теплою молитвою к Тебе призывающих, скоро почисти и избавити Христово стадо от волков, губящих е, и всякую страну христианскую огради и сохрани святыми Твоими молитвами от мирскаго мятежа, труса, нашествия иноплеменников и междоусобныя брани, от глада, потопа, огня, меча и напрасныя смерти. И якоже помиловал еси трех мужей, в темнице седящих, избавил еси царева гнева и посещения мечнаго, тако помилуй и мене умом, словом и делом, во тьме грехов сущия, избави мя гнева Божия и вечныя казни, яко да Твоим ходатайством и помощью, Своим же милосердием и благодатию Христос Бог тихое и безгрешное житие даст ми пожити веце сем, и, избавив мя вшу его стояния, сподобит же деснаго со всеми святыми. Аминь. Величаем, величаем Тя, святителю отче наш Николае, и чтим святую память твою, ибо молиши за нас Христа Бога нашего. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Благословение Господне на вас, Его благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, предстательством честных небесных сил бесплотных, святых славных и всехвальных апостолов, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского, града Златоустого, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа мир Ликийских, чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего Арсения Великого, преподобного Фомы, иже в Малее, преподобного Акакия, преподобной Евфросинии Московской, святых мучеников Перегрина, Лукиана, Помпея, Исихия, Папия, Сатурнина и Германа, святого мученика Евангела, святой мученицы Кириакии, святых преподобномучеников Эпиктета пресвитера и Иостиона монаха, преподобного Герасима Болдинского, святого священномученика Павла пресвитера, ихже память ныне совершаем, святых и праведных Богу отец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Исповедайте деспота, великого господина отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и господина Высокопреосвященнейшего игумена митрополита Волгоградского и Камышинского и господина нашего преосвященнейшего Елисия, епископа Урюпинского и Ногинского, всечестную матерь нашу игумению Георгию, сестрами святыя обители сея, богохранимую страну нашу Российскую, власти и воинство ея, и вся православные христианы, Господи, сохрани их на многая лета. Исполайте деспотам. Благоденственное и мирное житие, здравие, спасение и во всем благое поспешение подаждь, Господи, великому господину и отцу нашему Кириллу, святейшему патриарху Московскому и всея Руси, и господину высокопреосвященнейшему Герману, митрополиту Волгоградскому и Камышинскому, и господину нашему преосвященнейшему Елисею, епископу Урюпинскому и Новоаннинскому, богохранимей стране нашей, всечестней матери нашей игумении Георгии с сестрами святыя обители сея, богохранимей стране нашей, властех, воинству, народу ея, всему освященному собору, братиям, прихожанам, поющим, благотворителям, благоукрасителям святыя обители сея и всем православным христианам, и сохрани их на многая лета. Многая лета, многая лета, многая, многая, многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. Ваше Высокопреподобие, преподобие, дорогая матушка игуменья, сестры святыя обители сея, поближе подойдите, а то вас не видно. Выходите сюда. Где вы, сестры, находитесь? Братья и сестры, кто сегодня смог присутствовать и разделить с нами радость освящения надвратной церкви, посвященной святителю Николаю, архиепископу Мирликийскому, чудотворцу. Для святой обители, конечно, сегодня праздник, и большой праздник, потому что освящен храм, и в честь такого великого святого, как святитель Николай. Исторически, конечно, этого храма здесь не было ранее. Но вот так Господь распорядился, чтобы он был сейчас. И это, конечно, нам ни в коем случае никакая помеха, а наоборот, большая неизреченная радость. И когда сегодня совершалось освящение храма и совершалась Божественная литургия, конечно, чувствовалась радость этого праздника. Радость о том, что вот Господь нас вновь посещает и дает нам большую великую милость совершить совместно молитву, помолиться, порадоваться, что еще появилось одно место, где мы можем с вами прийти и помолиться. Ну, конечно, наверное, здесь не так будет часто совершаться Божественная литургия, но я думаю, матушка, вы сами определитесь, как здесь, да, лучше быть, что здесь совершать, когда совершать. Но самое главное, чтобы храм не оставался без молитвы. Это очень важно, потому что когда храм без молитвы, ну, на что он становится похож, да? Ну, на помещение, как на музей какой-то. А когда раздается молитва и возглас священника: «Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь», то храм оживает сразу. Если, конечно, и пение, и чтение хорошее присутствует, и особенно совершается Божественная литургия, самое главное, причащаются святых божественных Христовых таинств. Вот кто готовился к этому таинству, это, конечно, самая большая, неизреченная радость. И вот для вас, сестры, конечно, это еще одна духовная поддержка, еще один этап устроения обители. Небольшой, а может быть и большой, да? Богу известно, какой это этап. Нам этого неведомо, да? Но нам, наверное, не нужно задумываться над этим, что мы сотворили, какой этап, большой, великий или маленький, да? У Господа это все, все эти этапы, они, как говорится, вот, видны для Него. А для нас самое главное другое — это спасение собственной души, да? Именно когда человек спасает свою душу, значит, спасаются и другие вокруг люди. И в чем именно и задача нас, как монашествующих, ну, живущих в обители, это прежде всего спасение своей души. Если мы свои души спасаем, значит, те люди, которые живут вокруг, они тоже будут спасать свои души. Потому что для нас, монахов, вот свет кто? Ангелы. А мы с вами должны быть светом для мирян. Вот. И это трудно, конечно, конечно, трудно, но это возможно. Это возможно, как одна монахиня жила, вот именно был небольшой монастырек, а этот монастырь находился в том селе, именно в той деревне, где она и жила. Вот так было устроено. Это вот в Греции было недавно совсем. Вот. И когда к ней приходил один монах, и она всегда его, чтобы одарить чем-то, посылала в магазин, чтобы купить продукты. А он как-то обижался. Ну что меня вот монахиня гоняет, в магазины гоняет, гоняет, и все, да и что же я вот, я же монах все-таки, да. Но он как-то смирялся, терпел. А когда она умерла, ему рассказали, что эта монахиня, ее звали Христодула, она пообещала Богу, что не выйдет из стен обители, даже никуда не пойдет, даже до своего дома не пойдет. И вот она прожила в стенах обители 60 лет, не выходя из своей обители. Это было на самом деле вот так, да? И вот смотрите, какой, кажется, да, и в наше время подвиг. Но это подвиг. Вот. Хотя был рядом дом, хотя было рядом родственники, и много было разных причин покинуть обитель, но она пообещала: «Я не покину свои обители». И вот для нас, конечно, монашествующих, это очень важно — быть в своей обители, любить ее, не покидать ее без какой-то причины. Главное, без благословения именно своего духовного отца или духовной матери. Но тут конкретно, конечно, матушки игуменьи. Не покидать свою обитель, быть здесь, в этой обители, что бы даже страшное ни случилось. Ведь когда описываются те моменты о закрытии монастыря, например, когда закрывался Новоафонский монастырь Симона Кананита, да, в Абхазии, это было страшно читать эти строки, когда последнее богослужение совершалось в храме, и последний когда колокол ударил, монастырь закрыт. Как это так, да? Это страшно представить. Поэтому нам об этом и не нужно даже думать. Нам надо стараться, чтобы подражать тем инокам, которые до конца своей жизни, именно даже, пусть смерть их именно в этом монастыре, как говорится, ожидает, но они не покидают свои обители. Как соловецкие иноки, именно в 20-х годах преобразование в Соловецком монастыре лагеря именно для осужденных. Так он назывался, СЛОН, Соловецкий лагерь особого назначения. Когда он образовался, то куда монахов девать? Выгонять их надо. Вот они пришли к лагерному руководству и сказали: «Вы нас не выгоняйте, мы лучше будем здесь останемся, сидеть будем, но чтобы нам быть здесь, в нашей обители, в нашем монастыре». Вот так они любили свой монастырь. Вот так они были преданы ему. Потому что для монаха монастырь — это что-то особенное. Это его дом, который, конечно, прилепляться сердцу монаху не надо ни к чему, к земному. Но здесь особенное. Здесь молитва, здесь храм, здесь храмы Божии, здесь жизнь, которая отдана именно для устроения христианского образа жизни. Поэтому я вам желаю, конечно, дорогие мои матушки, да, вот такого доброго устроения, любить свою обитель, вот, молиться крепко за неё, за свою обитель, за вашу родину. Это ваша родина, это ваш дом, и поэтому крепко молитесь за неё. Вот. Когда в своё время к одному епископу английскому, епископу Каллистасу, приехали наши, это было в 80-х годах, наши русские люди, не иммигранты, просто из Советского Союза они приехали, так получилось, попали в Англию. И они спросили: «Владыка, как молиться?» А епископ Каллистас, он такой в жизни был подвижнический довольно-таки. Вот, известный именно в западном мире христианин православный. Он сказал: «У вас есть великое счастье в России, у вас есть патриарх. Молитесь прежде всего за патриарха». Вот. Молитесь за церковь, за Родину. Вот за это и молитесь. Вот я вам желаю тоже вот так же молиться, молиться за обитель вашу, за то, чтобы она устроялась к лучшему. Несмотря на всяческие трудности, они обязательно, эти трудности будут. Никуда от них не денешься, потому что наша жизнь именно, и она и связана с этими трудностями. Как мы можем научиться чему-то, да? Только через трудности. Ещё святой преподобный Исаак Сирин говорил, что именно тот опытный мореплаватель, который ведёт свой корабль когда не в штиль, а в бурю. Вот поэтому, когда у вас будут бури какие-то вот в своей жизни, вы не отчаивайтесь, вы радуйтесь о посещении таком, да, вот, Господнем посещении, что Господь вам даёт именно опытно пройти именно христианскую жизнь. Я вам этого всячески желаю, чтобы вы никогда не унывали, а с радостью именно, вот, преодолевая все ваши трудности такие, какие бы ни были, да, вот это, и возлагали, конечно, всю надежду, вот, и всё упование на Господа Иисуса Христа. Для монаха это очень-очень важно, да, полагать всяческое основание на нашего Спасителя. Тогда его жизнь будет спокойная. В каком смысле спокойная? Уверенная, что он не один, а пребывает с нашим Спасителем, с Господом Иисусом Христом. Ну, а святитель Николай нам помощник в этой дороге. Правда же, да? Мы ему молимся когда? Путешествующему. Мы с вами путешествующие в этой жизни. Поэтому я вас поздравляю, именно что теперь на территории этой обители, здесь, в этой обители, появился такой храм в честь святителя Николая. Аминь, аллилуйя. Его же молитвами пусть всё устроится у вас к лучшему. Господь с вами. Пойте величание, дорогие мои матушки, святителю Николаю. Спас? Православной вере обучаемся. Да, ну хорошо. Казачий Спас, да? Спас. Ну, давайте. Тебя? А? Николай. Будьте сильны. А главное, добрыми. Это вас будет спасать. С праздником! Слава Богу! Откуда вы родом? Земляки, да? Вы тоже рыбинские? А? А? Уланский район. Откуда? С хутора. Какого? Какого? Дурновского. А, Дурновского. Хорошо. Хороший хутор. Нравится вам здесь? Так точно. Урюпинске нравится вам здесь? Так точно. А в Урюпинске хорошо? Так точно. И здесь хорошо, да? Хорошо. Хорошо. Молодцы. Помогаем матушке, помогаем матушке. Вот это же мы все строим благодаря им, владыка. Они же все тут делают, да? А что вы строите? А, ну, мы помогаем там на огородах, коровы. Не страшно вам с коровой? Да нет. Боитесь? А на огороде что делаете? Молоко пьют. Молоко нравится монастырское? Да, точно. Я смотрю, вот вы такие крепкие становитесь. Чтоб в Урюпинск приехали, поправились, и вас мамы не узнали. Завтра причащаются все, завтра на Казанской. Помогайте немножко, да? Охраняйте. Что произошло? Это освящение надвратной церкви Спасо-Преображенском Усть-Медведицком монастыре. То есть церковь, которая ранее исторически она не была, но как бы при современных условиях она вот создалась усилиями вот насельниц монастыря, матушки игуменьи Георгии, вот, добрых людей, которые помогают в устроении и воссоздании Спасо-Преображенского монастыря. Это уже третий храм, освящённый на территории этого монастыря. Вообще Спасо-Преображенский монастырь — это, ну, жемчужина не только Урюпинско-Наваринской епархии, но и нашего Волго-Донского края, нашей земли, Волгоградской митрополии, Волгоградской области, вообще, ну, нашей русской церкви. Чем он знаменит, этот монастырь? Тем, что именно основное строительство и устроение монастыря, в нём именно в нём приняла участие в таком устроении известная подвижница игуменья Арсения Серебрякова. Вот. Уроженка наших мест, она буквально молодой девушкой, 17-летней, пришла в монастырь из богатой семьи, из таких известных, но богатых людей Серебряковых, которые жили, ну, в нынешней Михайловке. Так, ну вот. И она не пошла, как говорится, устраивать свою жизнь именно в светскую. Хотя, наверное, могла тоже. Образование было достаточное, хорошее было образование, средства позволяли устроить свою же светскую жизнь. Но её больше именно притягивала жизнь другая, духовная. И вот, придя туда, она именно, наверное, нашла то, чего искала, Христа. В этом таком простом, ну, в не очень большом тогда ещё монастыре, его тогда и не знал никто совершенно, да. Ранее он создавался как мужской монастырь, но после реформы Екатерины II, да, вот, этот монастырь был закрыт, упразднён, но через некоторое время по просьбе казаков и казачек именно Усть-Медведицкой станицы и тех мест этот монастырь открылся для именно женщин и девушек этих мест, чтобы они могли там, как говорится, жить и, ну, и посвятить свою жизнь Богу. Вот. Ну, монастырь развивался, ну, как мог, конечно, он был небогатый. Но развитие и расцвет монастыря, как и внешне, как и внутренне, в духовной жизни, пришёлся как раз на время именно управления монастырём игуменьи Арсении Серебряковой. И вот, кстати, недавно, в понедельник, 3 августа, исполнилось 110 лет со дня её кончины. Вот такая предыстория. Конечно, впечатляет размеры храма Казанского, да, собора, который находится на территории монастыря. Ранее Спасо-Преображенский храм был разрушен. Сейчас сёстры создали совсем другой храм, деревянный, да. Но чем он интересен? Мы видим, над ним возвышается 33 купола. Вот. Храм очень красивый архитектурно. Он был освящён в прошлом году осенью. И вот в этом году был подготовлен ещё один храм. Это надвратная Свято-Никольская церковь. Вот. Я благодарю всех, кто принял участие, принимало участие наше духовенство Урюпинско-Наваринской епархии. Вот. Сёстры монастыря в этом, конечно, действии, благотворители, помощники. Вот. Храм небольшой по размерам, это так кажется, да, но на самом деле работы было именно сделано очень и очень много. И что мне импонирует, что храмы не растут как некие такие атрибутики, вот, чем больше храмов, тем лучше, да, а они, главное, ну, востребованы. И я думаю, что здесь монастырь и сама матушка игуменья работает на будущее. Вот. И это очень важно, потому что, как я уже говорил, он, Спасо-Преображенский монастырь, у нас такая некая жемчужина наших мест, да? И место красивое. Ну, не зря же это место выбиралось. Вот. И сам И сам этот дух подвижничества, заложенный матушкой игуменьей Арсенией, да, он просматривается в устроении монастыря. Даже церковные иерархи, приезжая в XIX веке в монастырь, они поражались, как он устроен. Вот. Устроение его как и внешнее, как и внутреннее. Кто-то сказал, что, ну, внешнее устроение — это, внешний порядок — это отражение внутреннего порядка. Поэтому здесь как-то всё это в какой-то мере и вот в лучших своих проявлениях у нас и сочетается. Вот. Конечно, планы ещё довольно-таки большие вот у монастыря. Ну, я пока особенно не хочу рассказывать о них, время покажет. Но готовится ещё освящение одного храма. Это подворье монастыря в самом городе Серафимович. Вот. Это Свято-Троицкий Покровский храм. Так что я думаю, что в скором времени мы будем свидетели освящения ещё одного храма. Ну, спасибо.